Assalamualaikum. Apo kaba, Yah? Hah? Japuik ka bandaro? Di ma ka no? Ah, bilo lah gang ka Malaysia? Ah, pukua 9 suak. Adeh. Ah, deh, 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 deh. Di bana bayia pitih suak, ah? Di minyak, eh. Kan di bandara, kan? Ah, deh. Adeh. Subuah lah barangkek siko suak. Aduh, ko lalok-lalok sanak. Kek na paluah suah. Lalok takalok den. Alah, lalok lah suak lah. Ah, ya. Waalaikumsalam. Eh, bilo lah Sutan ka Malaysia? Kalau urang lalok san. Assalamualaikum. Ah, Agak Muncik ka? Ah, iko, den agiah tahu raso Gang pulang Malaysia cek, eh. Bilo ko lah ka Malaysia? Hah? Antah, tahu den deh. Japuik suak pukua 9 je. Iyo, Padang, Padang. Ka ma kini ka? Oh, sibuk kan, eh? Jadi, kok bisa dulu manjapuik ka bandara ko, ilang lah, eh. Alah. Hari libur dulu. THR banyak dulu. Apo lah ka dibali dek ya? Pistol lah ado. Paruik lah kakanyangan, dek balanjo banyak. Ngalan jaleh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, Repan, dak. Masuaklah, Pan. Untuang lah Pan kamari. Kok ndak lah binguang ni nyo surang nyo. Wah, jan pantuang-pantuang lah siko untuak kambiang kailangan induak yo. Duduak lah capek-capek. Nah, tagak-tagak lah duduak capek. Ew. Maaf lah, Laut, ndak. Lah lamo ndak batemu. Lah saminggu lo sudah rayo, baru awak bisa ka siko. Patang awak ka Talawi sampai kampuang ayah, Pan. Ya, itulah heran, ya. Sahari sudah rayo, yo sudah ka siko pan main. Pas sudah solat rayo nan, wak telpon-telpon, Pan. Nye, panggilan Anda tidak dapat dihubungi, nye. Tibo sinyal kampuang apa, Pan? Eh, lewek bana, ro. Jan sumbarang kicek, ro. Sapuluah towel mangelilingi apo rumah nenek panen. Hah? Sapuluah? Pagang sapanuahnyo. Kuaik na tu sinyal, eh. Bisa nomor GTA 5 di HP kentang, ja. Jan salah-salah. Lucu lo Repan. Eh, siapa mah? Ayahnyo mah. Bisa tadi, Pan. Jadi. Assalamualaikum, ya. Akin, kecek ka bunda ayah ka bandara deh. Japuik Om Sugeng. Yo, deh, deh, deh. Tapi jan lupo ya, balian je robot sagadang ja. Hah? Robot-robot gadang, gadang ija. Aduh, teh anak ayah gadang-gadang badannyo barek teh mangke, surang ciek lah payah mangke, eh. Ayahnyo pai ka bandara japuik Om Sugeng. Oh. Oh iyo nyo, pernah nyo nak apo, naiak pesawat nyo? Nah, amuah nyo naiak pesawat nyo, Pan. Tapi pilotnyo ndak amuah bawonyo. Hah? Kok gitu lo? Takuik eh, ndak naiak pesawatnyo dek barek badannyo. Tu kan ndak buliah lah naiak pesawat turunnyo ya? Ha, kan barek Pan labiah ringan pado nyo. Kok ndak buliah lo? Iko nyo paruik, ah, iko barek nyo mantuak 10 ton. Ah, ayolah. Apo lo nyo Pan lai? Caliak awak lah. Nah. Eh, malah Sugiang ka. Kalau 50 kali ni puta di bandara ko, ndak yo ado yang nampak. Ndak Bandara Internasional Soekarno Hatta lah yang turun. Kalau di Sumatera Barat, BIM nan adonyo. Ni kalau ndak sasek lah nyo ka. Lah bakuah badan den. Alun ni sigang tibo lah. 10 buah pesawat turun. 5 jam ni siko, ndak di tibo Sugiang ni. Ha. Patuak sodok dicari, ha, ndak ado nampak. Giang! Oh, Giang! Giang! Aduh, eh, deh. Alah, caro, eh. Sakali ko den cari Sugiang, eh. Ndak ado den tingga se lai. Lamo ko malala ko lah. Tu ndak biaso pai Kota Gadang, eh. Pailah Kota Gadang, sasek lah nyo. Cak manolong urang rumah den, den lah. Aduh, Sugiang lah japuik ka Padang lah, ndak ado lah takama-kama ko. Wah, apo Sugiang panek den, minyak oto den abih, ban oto den tipih den. Apo deh. Ah, sia nelpon kah? Sugiang nelpon ah. Tadi den telepon ndak ado, mungkin ado aktif HP deh. Assalamualaikum, Giang. Ah, di ma, Giang? Lah panek nak manjapuik puta-puta kaliliang-kaliliang, lah 50 kali den kaliliang, ndak ado lah Giang tibo nampak den tadi. Jo bus pulang. Eh, alah. Kini tibo di ma lu? Ah, di Merak lu, den lah tibo lah di Pasaman liak. Apo ko nak nio tahu den, ganti pitih den suok liak, ganti pitih den sado, minyak oto den, ban oto den ganti sado. Lamak san.